Welcome to today's Fresh Manna. Painful but gainful. James 1:2-4. My brothers and sisters, make una dey happy when una dey face temptation, because una go know say if una win the temptation, una patience go strong. E get seasons for life when pain dey feel like unwanted visitor. E no come with invitation, e dey uncomfortable, and e no easy to explain. Yet, scripture boldly talk say the very thing wey we dey try to avoid na the tools God dey use to shape us. James no talk if we face trials, but when. Pain no mean say God absent. Many times, na evidence say Him dey refine us. Pain no dey pleasant, but for God hand, e always get purpose. The trials wey we dey face no random. Na God dey permit processes wey dey produce something eternal inside us. James teach us say trials dey test our faith, and this testing dey produce endurance, that spiritual stamina wey dey help person stand, stay, and grow. Endurance no dey come from comfort o, but na from pressure na e dey for form. Think about Joseph. Im journey full with betrayal, slavery, false accusation, and prison. Painful? Absolutely. But gainful? Completely. Every painful step dey prepare am for palace. Wetin look like setback na actually divine training. Joseph later tell im brother say dem mean wetin dem mean as evil against am, God use am for good, for Genesis 50 verse 20. Pain become the road to purpose. Or look Hannah, her many years of barrenness full with tears, mockery, and deep sorrow. Yet inside her pain, she pray, and her prayer bring forth Samuel, one of Israel's greatest prophets, for 1 Samuel 1. Her pain push am enter deep prayer wey produce generational impact. Even Jesus, our perfect example, waka one painful but gainful path. Hebrew 12 talk say for the journey wey dey before am, he endure the cross. The cross painful well well, but the gain na our salvation and eternal life. If the Son of God waka through pain to painful purpose, we no suppose dey surprised when God allow us waka through refining seasons. James dey challenge us to count am all joy, not because the pain sweet, but because the end result good. Joy no be denial, na revelation. Na understanding say God dey work behind the scene even when we no fit see am. Trials no dey reduce us, dem dey develop us. Dem dey remove self-reliance and make us depend more on God. Pain become gain when we allow endurance to get full effect. Many believers want the promise without process, testimony without test, crown without cross. But spiritual maturity no be microwave o. E dey grow. God dey use trials to make us perfect and complete, lacking nothing. That means say e dey make us whole, stable, grounded, and spiritually mature. Sometimes the gain dey inside: deeper faith, stronger character, purified motives, and sharper discernment. Other times, the gain dey outside: open doors, divine connection, answered prayer, or new assignment. But for every case, God make sure say no pain dey wasted. Romans 8:28 come assure us say all things dey work together for good for those wey love God. No be for some things, no be sometimes, but na for all things. Your current trial fit feel heavy, confusing, or long, but heaven dey see the end from the beginning. Wetin dey painful now fit be the very thing God dey use to take lift you, strengthen you, or reposition you. The trial wey you dey face no be sign of defeat o, na sign of development. God no dey punish you, He dey prepare you. So hold on, endure, trust the process. Make God finish wetin He start. The pain you dey feel today go become the testimony wey you go share tomorrow. And when the gain finally show, you go look back and say, "E painful o, but e dey gainful." God dey work all the time. So make you no fear. Make you come ask yourself these reflection questions. Which current or past trial or past painful trial na God don take use to take produce spiritual growth for inside me? Which areas of my character God dey strengthen through endurance, patience, faith, humility, or trust? How I fit change my perspective from frustration to faith, seeing my trials as part of God refining process? Make your prayer come be, "Father, thank you for the assurance say every trial get purpose. Give me grace to endure, faith to trust you, and wisdom to see the gain wey dey hidden inside the pain. Strengthen my heart, refine my character, and complete your work inside of me. In Jesus' name, amen." We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us on our channels for Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.